Ja, willkommen zurück bei Let's Play Lucis und zuletzt hammer die Agnes, den Alistair und die Jovita zur Hölle gschickt. Und heit steht wieder irgendwas Neies an. Heute bleib ich nahe der Hölle. In Kammern zu liegen ist mein Wille. Ja, was auch immer das heißen mag. Wir müssen da umme und dann einmal rechts abbiegen. Und was hammer da? Ach so. Das is doch unser Onkel Tom, oder? Der hat's doch hier. Mit der Schwester oder Hausmädchen Susanne. Ich versteh's nicht. Warum hat sie das getan? Gemacht? Ja, die hat das gemacht, weil du eine Affäre gehabt hast. Okay, Onkel Tom, er trinkt schon seit einem Monat. Anscheinend hatte er wirklich Gefühle für Jovita. Das erinnert mich daran, dass ich eine Karte auf dem Tisch sah, als ich die Kamera nahm. Ja, der is am Boden zerstört, weil Jovita in den Tod gesprungen is. So, wir haben doch a Karten schon, oder? Die hammer schon mal entdeckt, glaub ich. Und da hammer a Geheimtür. Und rechts is der Weinkeller. Der Weinkeller, der war doch. Jetzt muss ich mal. Da war er. Wir rennen jetzt hinten obi. Genau, da geht's obi. Und dann laufen wir durch die Lobby, glaub ich. Genau. Hey, red dich nimmer. Lass deinen Vater in Ruhe. Er ist sehr angespannt. Er muss gerade eine Menge verarbeiten. Ach so. Jetzt hätt ich fast gemeint, die redt nimmer mit uns. Weißt du, die Zeit vergeht mit Musik viel schneller. Oh, hallo Lucius. Wenn du etwas Zeit hast, könntest du nach der Kassette meiner Band suchen. Ich kann nicht, ich muss hier auf deinen Vater warten. Eine Kassette? Ach so, hast du die Kassette schon gefunden? Die haben wir schon gefunden, ja. Oh, du hast sie gefunden. Großartig. Vielen Dank, Lucius. Bitte, bitte. Sie gefällt dir sicher auch. Okay, jetzt schauen wir mal in den Weinkeller. Da waren wir ja bereits einmal herunten, weil wir für den Alistair Wein geholt haben. Und da soll sich eine Geheimtür befinden. Ach so, da hinten versteckt. Und was haben wir da für einen Geheimraum? Na, hallo. Ach, das schaut aus wie so ein Ritualraum. Fesseln zum Festbinden von Opfern auf dem Tisch. Ah ja. Ich habe die Kammer gefunden. Es muss hier etwas Nützliches geben. Da liegt was. Neues Inventar. Flasche mit tödlichem Gift. Das klingt schon mal gut. Da is zu. Und sonst können wir da scheinbar nix machen. Gut. Eine Flasche mit Gift. Ja, und der Onkel Tom, der trinkt ja da ummert. Vielleicht können wir dem sei Flaschen irgendwie nehmen und ihm das Gift reinhauen. Was meinst du damit? Du glaubst, sie hatten eine Affäre? Hallo, Lucius. Hallo. Ich weiß nicht, ich habe das nur gehört. Es ist einen Monat her und Tom schließt sich immer noch ein und ertränkt seine Sorgen. So, wir gengen wieder aufi zum Onkel Tom. Wir san von do kemma. Do war er net erinnert. Was is denn des für e Zimmer? Ah ja, was hammer denn do für Sachen? Ab 18. Die Pussy Hunters. Ah ja, gut. War des net des Schmuddelzimmer vom Tommy? Do hammer's Bad. Und do hammer unsern Onkel. Ja, dann mache mer mal do zu. Bitte, ich muss jetzt allein sein. Du möchtest alleine sein. Hey, pass auf, Mann! Kenne mer denn die Flaschen nemme? Oh, Lucius. Wie konnte sie das tun? Kenne mer net nemme, des heißt, so etwas tun? Des heißt, wir brauchen e andere. Gibt's denn? Oh, die Bibel. Hammer denn a weitere Flaschen? Ja, des is ko Whisky. Und Radio. Ach. Ach so, der bunkert do herin an Schnaps. Des is gut. Jetzt wern mer do mal zumachen und des Ding vielleicht vergiften. Neues Inventar. Oder wir kennen des doch kombinieren, oder? Kombiniert. Und jetzt heißt's, eine vergiftete Whiskyflasche. Ich habe etwas vom Gift aus der Kammer in Toms Whiskyflasche gegeben. So, kenne mer em die vielleicht unterschmuggeln? Oh, Lucius. Warum? Ah ja. Ich verstehe es nicht. Warum hat sie das getan? Du! Das warst du! Du kleiner Scheißer! Du hast das alles getan! Du! Tja, und Onkel Tom hat's hinter sich. Tom, ich bin es, Charles. Mach bitte die Tür auf. The current time is 10:40 p.m. Eastern Daylight Time. Oh, Scheiße! Nein, nicht das! Nein, nicht das! Areas of fog after midnight with visibility 1 nautical miles or less. Wednesday, northeast winds. Mr. Wagner, mir fehlen die Worte. Sie haben eigene Schlüsse gezogen, Detective. Unsere Familie erleidet eine große Schande. Ich habe nur noch geringe Hoffnung. Ich möchte, dass Sie und Ihre Männer das Haus bis zum Abend verlassen. Für Sie gibt es hier nichts mehr zu tun. Wir werden uns ab jetzt selbst um unsere Probleme kümmern. Noch einmal, Ihr Verlust tut mir wirklich leid, Mr. Wagner. Ich werde für Sie und Ihre Familie ein Gebet sprechen. Vergib mir, Vater. Ich habe gesündigt. Meine letzte Beichte ist, oh, ich weiß nicht, schon sehr lange her. Da gibt es eine Familie. Ihr Heim wird von Unglücken heimgesucht, die ich nicht erklären kann. Ich habe versucht zu helfen, aber ich habe mich vielleicht zu sehr eingemischt. Ich habe Albträume. Fürchterliche Szenen spielen sich in meinem Kopf ab. Und diese Familie, sie sind die Schauspieler. Ich glaube, diese Familie braucht Hilfe, mein Sohn. Ich glaube, die Kirche sollte intervenieren. Hallo, Lucius. Hallo, Lucifer. Das machst du gut. Aber ich bin der niederen Opfer müde. Dienstmädchen, Butler, Buchhalter, Trinker. Glaubst du nicht, es ist Zeit, den Einsatz zu erhöhen? Durchaus, ja. Vielleicht machen wir das hier ein wenig persönlicher. Es gibt ein paar hinterhältige Schlangen in deiner Familie, Lucius. Du musst sie wie Unkraut jäten. Lass mich dir etwas anderes zeigen, was dir auf deiner Reise nützen kann. Du kannst die Leute dazu bringen, Dinge zu vergessen. Das kann sehr nützlich sein. Was entdeckt? Wähle deine Gedächtnislöschungsfähigkeit durch Drücken von 4. Was für ein vielversprechendes Talent. Je mehr auf dem Spiel steht, mein Sohn, desto mehr Macht kann aus deinem Opfer gewonnen werden. Sieh näher auf deine Familie, Lucius. Mach mich stolz. Ja, wir haben eine neue Fähigkeit erlernt.